Tzolok sa' li Santil Hu. Laj Enoc naxyu'ami li naxch'olob' chaq. A'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut li resilal lix yu'am li qawa' Enoc naqataw sa' li hu Genesis, capítulo 5, versículos 22 toj 24. K'aru nakanaw laa'at chirix li qawa' Enoc? Li Santil Hu moko naxch'olob' ta naab'al chirix lix yu'am li qawa' Enoc, ka'ajwi' naxye naq kib'eek chan rochb'een li Qaawa' Dios chiru 800 chihab' toj reetal naq li Qaawa' Dios kixk'am chan b'ar sa' li choxa. K'ajo' xchaq'al ru xnawb'al li xwanjik junaq li poyanam rik'in li xYos taak'amoq re chi xjalb'al li xyu'am ut ma toja' ta chik li k'ame'k ajwi' sa' li santil choxa. K'aru li kixb'aanu li qawa' Enoc? K'aru li kitenq'ank re chi wulak sa' li choxa? Junelik chi tijok. Rajlal kutan naxyal q'e naxyal xq'e wank nach' rik'in li Qaawa' Dios, rik'in li xpaab'aal, Sa'eb' li junjunqeb' chi hoonal sa' lix yu'am, li qawa' Enok junelik kixsik' li Qaawa' Dios. Maak'a' kiraj wi' us sa' li ruchich'och' ki'ok chixb'aanunkil li jo'maajo'il na'leb', li maa'usilal ki'ok chi k'iik, ki'ok chi tamk, ki'ok chi pukaak sa' xb'een li ruchich'och'. Ab'anan li qawa' Enok maajun wa kixjal lix wanjik ut maajun wa kixkanab' xsik'b'al li Qaawa' Dios. K'a'ut? Xb'aan naq naxnaw naq ka'ajwi' rik'in li Qaawa' Dios naxtaw xmetz'ew ut xkawilal re xyalb'al xq'e sa' lix yu'am. Us ta sa' xyi lix k'anjel sa' xyanq chixjunil li k'a'ru naxb'aanu rajlal kutan, li Qawa' Enok junelik naxyal xq'e chixsik'b'al li Qaawa' Dios. Jo' li aajel tz'aqal ru xb'aanunkileb' lix k'anjel, jo'kan ajwi' choq' re lix sik'b'al li Qaawa' Dios rik'in li tijok ut xb'aanunkil lix k'anjel li Qaawa' Dios. Chiru 800 chihab' kiwank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, sa' xyanqeb' eb' li poyanam juntesal, chi k'anjelak chi xb'aanunkil chixjunil li b'arwan naxb'aanu junaq li poyanam sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Naxsik' junelik li xhoonal re xtawb'al rib' sa' junesal rik'in li Qaawa' Yos. Ut chi jo'ka'in kixkawub'resi li xwanjik rik'in li Yos ut chi xsik'b'al li xna'leb' rik'in li Qaawa' Yos, xb'aan naq naxnaw naq ka'ajwi' rik'in a'an naru chixk'ulb'al toj reetal naq li qawa' Enok kixtaw lix tiikilal lix ch'ool. Li xnaq' ru nalemtz'unk, jo' naq kijalaak ut naq kilemtz'unk li xnaq' ru li Qaawa' Jesus. Eb' li poyanam jun tesal, li chi moko neke'xpaab' ta li Qaawa' Dios, ke'ru xk'eeb'al reetal li rilob'aal li qawa' Enok rajlal naq nasuq'i chaq chi aatinak rik'in li Dios. Nalemtz'unk, chan. Jo'kan naq neke'xuwak ut neke'xkub'si b'ayaq rib'eb' sa' rilb'al li qawa' Enok xb'aan naq a'an jun li winq q'axal oxloq'inb'il ajwi' sa' xyanqeb' li xtenamit. At was wiitz'in, li Qaawa' Yos moko naxye ta qe elenqex sa' xyi li tenamit, ayuqex chi wank sa' jalan chik na'ajej eejunes. Ink'a', a'an naraj naq jo' li qawa' Enok naxnumsi li xkutan junjunq sa' xyanqeb' eb' li poyanam, ab'anan li xpaab'aal. Maak'a' na'eek'asink re, tiik naq wank sa' li xpaab'aal ut ink'a' naxkanab' li tijok ut xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal kutan. Wi raj laa'o taqayal qaq'e xsik'b'al junaq li hoonal re xnumsinkil rik'in li Qaawa' Dios, tooruuq raj ajwi' chi xtawb'al li xtiikilal li qach'ool li b'arwan naraj ut nawulak raj chiru li Qaawa' Dios naq taqataw. Li xyaalalil a'an naq laa'o nokooru ajwi' chi aatinak rik'in li qaYos yalaq b'ar nokootawlimank, mare sa' li b'e, mare sa' li qak'anjel, mare sa' li b'eleb'aal ch'iich', a' yaal b'ar. Maak'a' junaq li na'ajej b'arwi' ink'a' ta tatxtaw ut tatril malaj tatrab'i li Qaawa' Yos. Naxye li hu Lamentaciones 3, 55 57, A'an junelik narab'i li xtz'aamahom li qaam chan, a' yaal b'ar nokootawlimank. Ma nakanaw li tijok ajwi' chi kaw xyaab' li qakux q'axal chaab'il ajwi' cho'q qe. Yookin chi aatinak chirix naq naqataw qib' sa' junesal rik'in li Qaawa' Yos. Naq nokootijok yal ka'ajwi' naqeek'asi li xtz'uumal li qe ut moko kaw ta xyaab' li qakux chi tijok. Li maa'us aj winq naru naxjal li qak'oxleb'aal ut naq yooko chi tijok sa' junpaat nokoonume' chi xk'oxlankil junaq chik li k'aru li maak'a' wank chirix li tijok li yooko chi xb'aanunkil. Jo'kan naq us raj ajwi' li tijok sa' junesal chi kaw b'ayaq xyaab' li qakux re naq ka'ajwi' taaqab'i li k'aru yooko chi xtz'aamankil chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan naq nakatinb'oq anaqwan at was wiitz'in chixsik'b'al li Qaawa' Dios, a' yaal b'ar nakatawlimank, wi wankat sa' laa k'anjel, wi yookat chiru laa b'e, a' yaal k'a'ru li yookat chixb'aanunkil, k'e junaq laa ch'ina hoonal ut aatina li Qaawa' Dios, us ta rik'in ka'ajwi' laa k'a'uxl. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.